Sæl veriði, gleðilegan hvíldardag. Það búið að vera ganga á ýmsu síðastliðna viku. Hvað veðrið varðar. Það búið að vera mikið snjó og núna síkasti hefur verið vindur. Og það ótrúlegt bara hversu litlir hlutir sem eru svo nauðsynlegir fyrir okkur eins og bara vatn. Og loft, eitthvað sem allir myndu bara deyja eða væri ekki loft, en einu bara halda niður grændanum og sjá hversu lengi myndu lifa á loft, það væri ekki lengi. Og reyni bara að fá okkur ekki eitthvað að drekka út og þannig að drepast bara eftir 24 klukkustundir og reynda að rækta eitthvað þannig sem verið með vatn og þá kemst það er ekki hægt. Allt líf há þessu. En á sama tíma getur þetta verið, og þegar þú hugsar út í veðrið, vindinn og vatnið, Það hefur þetta svo lósalega mikið en svona eyðingarmátt líka. Við höfum vindin með fellibyl og storma sem að geta farið og lagt bara hérna bæjarfélögin í rúst og blásið öllu og gjörbreytt landslagi gegnum tíman bara með því að eyða burtu heilu fjöllunum og ég veit ekki hvað. Og við gefur þið bara nógu langan tíma. Og vatnið sem að við elskum getur líka mjög snögglega bara breytt öllu. Á litlum stöðum með bara flóðum og alls konar snjóflóð og hvað eina þar sem að þetta getur gerst. En það athyglisvert hvernig þessu blanda saman þar sem að hefur bæði svona lífgefandi mátt getur haft og við sjáum þetta oft sérstaklega hér svona Maður hugsar ekki alltaf jákvæðlega út í vindinn og snjóinn og vatni sem að kemur niður með fögnuði heldur bara að gera það okkur erfitt fyrir. En ég ætla nú ekki að tala veðurfar í allan dag. Ég ætla að tala aðeins heilagan anda og ég byrð ykkur að fletta með mér í Jóhannesar Guðspjall, 14. kafla. Jóhannesar Guðspjall, 14. kafla. Skulum aðeins fletta og lesa nokkra texta í Jóhannesar Guðspjalli saman. Getum við alveg fylgst með, það bara gott. Í Jóhannesar Guðspjalli 14. kafla erum við að leita að 15. til 18. vers. Þetta versi sem að Helgi las fyrir okkur. Ætlum aðeins að skoða það nánar og fleiri vers á þessum stað. Og við skulum lúta aðeins hefðir í bæn saman. Kæri Faðir, við byggjum þig að kenna okkur hér í dag, að lestur úr orðið þínu megi vera upplýsandi fyrir okkur, að við getum lært þig og það geti, við getum farið með eitthvað nýtt og betra með okkur heim í dag úr orðið þínu. Byggjum í Jesu nafni. Amen. Ég lesi 15. til 18. versi. Ef þér elski mig, munu þið halda boðar mín. Ég mun biðja föðurinn og hann mun geða ykkur annan hjálpara sem verður hjá yður að eilífu. Anda sannleikans. Heimurinn getur ekki tekið á móti honum því að hann sér hann ekki, en ég þekkir hann. En þér þekkir hann því að hann er hjá yður og verður í yður. Ekki mun ég skilja ykkur eftir munaðalausa, ég mun koma til ykkar. Og í 25. til 27. versi segir, hann búinn að tala við á lengur þetta. Þetta hef ég talað til ykkar meðan ég var hjá ykkur, en hjálparinn, andinn heilagi, sem faðirinn mun senda í mínu nafni, hann mun kenna ykkur allt. Og minn ykkur á allt það sem að ég hef sagt ykkur. Frið læti ég yður eftir, minn frið gef ég yður. Ekki gef ég ykkur eins og heimurinn gefur, hjarta eða skelfist ekki né hræðist. Það er ekki rosalega mikið fjallað heilagan anda í Gamla testamentinu. Og í Nýja testamentinu þá höfum við hérna Jóhannesar Guðspjalli hvað mest svona heilstæðasta textan hann í 14. til 16. kafla og hér talar Jesú og segir og hann lýsir heilögum anda sem öðrum huggara sem muni koma og vera að eilífu
og hann muni koma í stað Jesu Krist þegar hann fer. Nú, hann náttúrulega kallaður annar huggari eða annar hjálpari fyrir eftir hvaða reikningu þú ert að lesa, því að hann að koma í staðinn fyrir Jesu Krist sem að fer. Þegar Jesu Kristur kom, Immanuel, Guð með okkur, þá var hann bara á takmörkuðum tíma, í takmarkaðan tíma á takmörkuðum stað. En hann segir og lýsir jafnvel sem jákvæðum hlut að hann fari burtu því að þá muni hann senda heilagan anda í stað sinn sem ekki bundin við ákveðin stað og ekki bundin við ákveðin tíma heldur hann til staðar fyrir alla. Og hann með lýst eins og hjálpara sem kemur eins og Jesu, svona, eins og Jesu var og okkar árnaða maður þá heilagur andi hjálparinn eða huggarinn. Þetta svona orðið sem notað, eitthvað svona sem stendur því við hlið og hjálpa þér og þá verið að kemur það að þetta orðum að hann sé svo sem að styður og hjálpar. Og hvernig gerir hann það? Jú, hann kallaður að andi sannleikans sem að kemur og minnir á allt það sem að Jesús hefur kennt og kennir fólki alla hluti. Nú það þannig að Jesús kom að predika í takmarkaðan tíma til fólks og eftir við var það ekki skrifa neitt niður sérstaklega fljótlega eftir hann var, en engu að síður þá hafði það geysilega mikil áhrif á þá sem að heyrðu, þráttur hefur nú verið fáir sem að viðurkenndu það við dauðans. En við upprisun og eftir þann tíma fór hópurinn einmitt að koma saman og að hittast og biðja og minnast þess sem að það hefði heyrt og hvað það sem að gerist þegar þau eru öll saman að koma í bæn og hugsa út í hlutina og fá svona samhengi á hlutina hvað þau hefur lent í gegnum eða farið í gegnum, þá kemur einmitt heilagur andi yfir þau og veitir þeim kraft til þess að fara og predika og það hann sem að svona færir orð Guðs eða orð Jesu aftur í hjarta þeirra og minnir þau á það sem hann hefur sagt og kennir þeim alla hluti enda hann kallaður andi sannleikan, hann ekki andin sem að kennir suma hluti eða eitthvað heldur andi sannleikans. Og það nú bara þannig að við heyrum eitthvað og stundum heyrum við ekki langan tíma en það svona sígur inn og stuttu síðar þá eitthvað sem að kemur upp og þá eitthvað innra með okkur sem minnir okkur rá í samviskun og segir heyrðu, hvernig var nú eftir þetta sem ég lærði eða las? Jú, þetta var svona. Og ekki vera það sé heila á randi sem minnir okkur á orð Jesu Krists. En þegar hann segir að hann muni koma og kenna okkur alla hluti, eins og það segir hér, bókstaflega getum við tekið það? Frumkirkjan kom saman og menn voru ekki alveg vissir eftir að Kristur var dáinn og upprisin, hvað var í gangi og hvað þetta þýtti, hvað kannski merkingu upprisan og krossdauðin hefði, en menn fóru að predika og fóru að skrifa meir og meir og þeir fóru að mynda svona heilstæða sögu sem við höfum í Nýja testamentinu og heila á randi, einmitt sá sem að þið talaði að leiði mennina og blásiði mandagift til þess að rita niður. Þannig að hann gætt gert það fyrir frumkirkjuna og síðan höfum við bara náttúrulega gegnum söguna kirkjuna, hvernig hefur komið upp vandamál og þeir hafa tekist á við eitthvað og glímt það, menn hafa verið í miklum rifrildum og nei, síðan hefur andi Guðs leitt á réttan veg þegar þeir reyna að fara að fylgja orði Guðs. Minnir þið á og hjálpa þeim að skilja hvað það er. Við höfum nú margar svona stórar svona sprengju sem hafa komið upp í sögu okkar safnaðar, eða kallaða sprengju, þegar menn verðast bara rífast ótrúlegustu hluti og hann virðist verið eins og að sé bara að fara að skilja klífa kirkjuna í nokkra hluta og þá ég að tala hluti eins og bara hérna fyrir, bæði fyrir langa löngu þegar menn eru að rífast hver hann að tiftarinn í Galatabréfi og hver sé þessi 10 hornana í Daniel 7. kafla og menn eru tilbúnir alveg bara að tala ekki við hvern annan út af svona atriðum en einhver megin þá
kemur fólk aftur saman og það splittast ekki upp út af einhverju svona þáttur að ef þú ferð að lest svona sögu ýmis að safna þá ótrúlegt hvernig kirkjur klífa sig út hinga og þanga og við höfum hundruðir eða ekki þúsunda kirkjudeilna og stundum klofningurinn út frá bara einhverju sem maður skilur ekki einu svona því að það svo ekki smáatriði fyrir okkur að það skiptir einhver máli. En heilagurandi kemur, segir Jesu Kristur og hann mun leiða okkur í allan sannleikan. Hvað varðar orð sitt? Og stundum lítur út fyrir að það sé ekkit að fara að gerast og það geti raun og veru ekki bara gerst af því að það lítur ekki þannig út. Og ég veit að menn hafa stundum verið þannig að þegar að menn standa svona á öndverðu með eins og við sem séð þannig að í kirkjunni söfnuðunum okkar í sumar þegar menn deila eina prestvíslu kvenna og annað slíkt það segir mann byrju heil og randi, getur hann ekki komið og hjálpað aðeins og leitt fólk hérna á réttan stað en fólk bara svona tjúm, tjúm, fyrir hinga og fyrir þanga og það virðist eins og það sé bara óumflýjanlegt að fólk bara muni kljúfa og það ekkit nýtt að það hafi gerst en einhver að síður hefur fólk annarkort, já, getur farið í sikkur leiðin eða það hefur getur virkilega komið saman og beðið og heila á randi getur einhver megin leittu saman þráttur þið hafi kannski aðeins mismunandi skoðanir. Því þá spurningin mun heila á randi leiða okkur í allan sannleikan einhvert einasta smáatrið eða mun hann leiða fólkið í allan sannleikan á hvað svona megin atriði, hvað var það frelsun og Jesu Krist og fólk mun ennþá hafa svigrum til þess að hafa kannski mismunandi skilning á einhverjum atriðum. Já. Það má vera þannig þurfi það bara að vera en einhver síður getur kannski heila randi þá mynda á orð Jesu Krist hvernig þið geta komið fram ykkur annan og þið geti samt gengið sama veg þráttur þeir hafi aðeins mismunandi skoðanir. Því hann segir einmitt að heimurinn, hann getur ekki tekið á móti honum því að hann sér hann ekki né þekkir. Og stundum virðist að vera þannig að þegar að kristnimenn eru að fara ekki inn hlutina að þeir taka ekkit mótunum né láta eins og þeir þekkjan þegar þeir eru einmitt að fara í gegnum svona deilumál. Það eins og þá daginn, þann daginn sé heila randi bara kannski geti saman og slökkt sé bara á samviskunni þegar fólk er að talast og eiga við sem er svolítið dapurlegt því að það ekki hægt að koma staði og í sem kirkja og sem kannski bara sem söfnuður bara hér á Íslandi og við lifa saman sem heild ef við lokum á það með því bara hvernig við hegðum okkur og komum fram ykkort annað og annað slíkt lokum á en Jóhannes 16. kafli segir í 4. til 13. vers við skulum, þetta í miðju 4. versinu það heiti verk andans skulum aðeins lesa þar niður Jóhannes 16, mitt fjórða vers. Ég hef ekki sagt yfir þetta frá öndverðu af því að ég var með ykkur. En nú fer ég til hans sem sendi mig og enginn yðar spyr mig hvert fyrir þú. En hryggð hefur fyllt hjart ykkar af því að ég sagði ykkur þetta. En ég segi ykkur sannleikan. Það ykkur til góðs að ég fari burt því að ef ég fer ekki þá kemur hjálparinn ekki til yðar. En ef ég fer, þá sendi ég hann til ykkar. Og þegar að hann kemur, mun hann sanna heiminum hvað synd og réttlæt og dómur. Syndin að þeir trúð ekki á mig, réttlætið að ég fetti föðurins og þeir sjáum mig ekki lengur og dómurinn að höfðingi þessa heims dæmdur. En hef ég margt að segja ykkur að þér getið ekki skilið það nú, en þegar andi sannleikins kemur, mun hann leið ykkur í allan sannleikan. Það sem að hann segir ykkur hefur hann ekki frá sjálfum sér, heldur mun hann segja ykkur það sem að hann heyrir og kunngjur ykkur það sem komað á. Hann mun gjöra mig dýrlegan því að mínu mun hann taka og kunngjura ykkur. Allt sem faðirinn á mitt, því sagði ég að hann tæki að mínu og kunngjörði yður. Já, hann getur stundum verið svona pínu tyrfið að lesa þessa kafla, svona Við erum að fara í ringi og segja hlutina en ákaflega flott engu að síður. Aftur, eða kannski var aðalega hér sem hann segir það gott ef að ég fer.
Og einmitt, hann byrjar að við að segja að sigð hefur fyllt hjart ykkar af því ég sagði ykkur ég að fara. Býttu, akkur ætlar að fara út. Nýkomin að kenna en ætlar að skilja ykkur eftir. En hann segir þetta bara gott. Ef að ég fer, þá mun hjálparinn koma til ykkar og ég mun senda hann. Og þá andinn, eða huggarinn sem hann sendir, þetta er ekki, honum ekki líst sem einhverjum lífskrafti eða ópersónulegum mætti guðs. Heldur honum líst sem bara persón, en það segi ég ekki að senda bara eitthvað svona eitthvað afl til eitthvað, heldur sendi ég heilagan anda, bara þriðja aðila guðdómsins. Og hann kemur og hann mun kenna, hann vel að persónu sem að kenna, hann mun veita innblástur sem að rita reikningunar, hann mun leiðbeina innan safnaðarins eins og hann gerir í postulasögunni, hann mun helga fólk og þið getið meira að segja synga gegnunum og hrykt heilagan anda. Sem gefur manni til kynna að hann sé að tala ekki ópersónlegt afl, heldur persónu. Máli að ef það eitthvað svona afl til staðar, þá mjög auðvelt að vilja einhver meina að vera eitthvað svona manipuleitar það og aðeins að stjórna því og eitthvað þannig. En ef að heila og randi ekki einhver svona máttur heldur guð sjálfur, bara í anda sínum, þá það bara einhver sem að við getum hlustað á og verið undirgefin undir. Og ekki bara eins og líst sem persónu heldur, eins og líst sem guðdónlegri persónu, andi lífs, andi sannleikans, andin sem hægt að synga gegn, hann einhver sem að veitir gjafir guðs og andans, andin að þátt í sköpun og upprisu Jesu Krist og þannig höfum við þetta sem ekki aðeins persónu heldur guðdómlega persónu. Skipti það einhverju máli, akkur að segja eitthvað svoleiðis. Málið eins og ég segi þegar oft talað einhvern mátt, þá hlustum við, já, þennan mátt, ég get alveg gert þetta líka. Það talað að sumir séu með hana, hafið heyrt það með fólk sem messianar komplex. Það svona, messias kom til þess að frelsa og það talað fólk sem svona, ég get farið að frelsa hann. Konur eða dömur sem að fara til einhvers gaur sem á eftir að taka til hjá sér, það segja, nei, ég get farið að breytta honum, ég get hjálpað honum. Ég get gert svona eitthvað betra til hans og frelsað hann, þannig sé. Það svona pínlítil myndaði og síðan sumir sem eru kannski einhverju félagi eða söfnun og þeir hugsa að það allt á mér komið, þetta liggur allt á baki mér, ef ég gerir þetta ekki, þá getur ekkit gerst. Og síðan svona líta sjálfan sig sem ómissandi einstaklinga sem að verða að vera til staður og án þeirra þá hrynur allt af því að þeir eru bara dittan og stóðin í þessu en ég meina kirkjugarðin eru fullir ómissandi fólki eins og við vitum í gennum aldinnar en það ekki aðeins messjana komplex það sem ég ætla að tala heldur það líka til eitthvað sem svona eins og heilags anda komplex hvað ég að meina? Jú, heilagur andi sendur til þess að leiða fólk til sannleikan hann sendur til þess að minna okkur á orð Jesu Krist og tala í samviskum okkar til þess að benda okkur á, eins og að sagði hér, að sanna hvað synd, réttlæti og dómur og benda á hvað rangt. Og sumir einhver minn sé á, já, Guð sendir anda syndins að gera þetta, ég get alveg líka gert þetta. Ég get verið samviska fólks, ég get bent á hvað það ætti betur að gera, ég get leitt á í allan sannleikan. Nú hefur Guð sendt fólk sitt til þess að fara og predika orð sitt. Og ég ekki að reyna að draga úr því á neinn hátt. Það að fara og predika orð hans og allt sem að í því En það það er munur á því og að vilja vera heilagur andi eða taka það hlutur Guðs til fólks. Um að vera þeirra samviska, um að óþarlega benda fólki á það sem að kannski hlutverk heilags anda eða þá að, já, gleyma því að við erum samstarfsmenn Guðs og það hann og aðeins hann sem að getur gert þessa hluti. Við getum reynt að taka hlutur hans, en venjulega leiðir það til slæmra hluta ef við svona ítum honum að stillir og segir, hörðu, leið mér núna að gera þetta, þessi maður ekki að ná þessu, ég skal ná til hans og segja honum hvað rétt og hvernig þetta að vera. Því að ef við tökum okkur þá hlutur Guðs,
þá eru örugglega verri afleiðingar sem að koma af því. Því að við getum talað og talað og talað og sagt og ég get gert það líka sem prestur og bla bla sagt hitt og þetta en án heilags anda til þess að færa eitthvað heim til þess að hreyfa við fólki yfir það sem að heyrist þá það voða oft bara eiginlega hefur engan kraft og bara máttlaust og fer innum eitt og hitt eða þá að fólk heyri það ekki einu sinni yfir höfuð. En við skulum aðeins lesa áfram í Jóhannes, hvað var það, 15. kafla, stökki yfir hérna, já, 26. og 27. vers. Ég ætla bara aðeins að sjá svona versin sem hann hefur að segja hérna heila ananda. Þar segir hann, þegar hjálparinn kemur sem ég sendi ykkur frá föðunum, sannleiksandinn útgengin frá föðunum, mun hann vitnu mig, Þið skulu einni vitni bera því að þið hafi verið með mér frá upphafi. Svo það vegna heilags anda sem að við höfum eitthvað og getum sagt eitthvað af viti og krafti. Því að það var nú einlega þannig að í Lúkasar guðspjalli og postulasögunni, síðustu kafli Lúkas og fyrsti kafli postulasögunnar, þeir skara svolítið á og þar segir hann einmitt Jesu, rétt fyrir upprisuna, ég sendi ykkur andan sem faðir minn hét ykkur en verið kyrri í borginu eins þið íklæðis krafti frá hæðum. Af hverju að segja þetta núna? Þegar að lærisveinarnir eru búin að hitta hinn upprisuna Jesu og vita að þeir eru að fara og boða þeim allan heim, þá verðum ekki sagt, já, farðu bara að boða þig og gerðu það besta sem þú getur og þannig að það verður örugglega ágætt. Þetta segir hann, farið bara saman og safnist, ekki vera að fara að predika strax því að ég sendi ykkur andan og þið skulum vera kyrr þar til þið íklæðist krafti frá hæðum. Hvað ætli það geti átt við? Hann að tala kraft heilags anda sem að kemur þegar hvítasunna ná. Hann að segja að þið fara og reynið að gera eitthvað áður en að ég búin að senda heilan anda eftir ég komin upp. Nei, það væri ekki sérstaklega góð hugmynd. En það segir í fyrsta kafla postulasögunar, þegar að Jesús að rísa upp, þá segir hann í 7. og 8. versi, eða sem byrja í 7. Þeir voru saman, postulasögunar fyrsta kafla 7. vers, meðan þeir voru saman spurði þeir hann, drottin ætlar á þessum tíma, endur þessa ríkið handa Ísrael? Og hann svaraði, ekki er það ykkar að vita tíma eða tíðir sem að faðirinn hefur sjálfur ákveðið, hvað muni gerast og hvenær hann komi. En þið munu öðlast kraft þegar heilagur andi kemur yfir ykkur og þið munu verða votta mínir í Jerusalem, Júda, Samari og allir endimarka jarðarinnar. Þannig að þetta með að íklæðast krafti og ofan og sem að hér lýst sem að öðlast kraft þegar heilagur andi kemur yfir yður er sama hluturinn sem hann að tala Það ekki mætti sjálfsins, heldur í mætti heilags anda sem eitthvað getur gerst og heldur áfram verki Krist. Það einmitt vegna þess sem að það alltaf verið að, ég veit ég hvort þið sjáu þetta allavega í svona amerískum aðendristablöðum, þá alltaf að tala nauðsynlegt að fyrir okkur að fá svona siðbót og endurvatningu og byggja útellingu heilags anda sem að bara alveg rétt og í takti við þessi reikningin segir, menn geta farað og boðað og gert hitt og þetta, en ef þeir gera ekki eins og fyrstu lærisveinunum var boðið, koma saman og byðja saman þannig þeir íklæðist kraftað ofan og síðan fariður og pitikið nágrunni sínu og farið með endið að fara allan heim, þá kannski hægt á því að það sem verður gert á mörkum bara hjá kirkjunni og í vitnu boðun verði mark lítið og kannski ná ekki sömu áhrif og ef að þau veru búin að hljóta útellingu heilags anda sem að við sjáum einmitt sem að kemur yfir Jesu Krist þegar hann að byrja sitt verk, það segir að hann hafi tekið skýr, farið í eyðimörkina og komið aftur í krafti andans og hann að eiginlega verið skýrður heilugum anda og þannig farið og predikað af miklum mætti og ég veit ekki hvort við höfum séð svona þessi áhersla búin að vera inn okkur 5 ár og þetta ekki eitthvað nýtt ég farið gennum gamla bækur hjá afa þegar hann var að flytja úr húsinu sína Hrafnistu og það fann ég svona gamla bók eftir gamlan svona formann kirkjunar 1960 eða 50 nafnu á bókinni
siðbót og endurvækning, það nákvæmlega sama þema sem var verið að leggja áherslu á þannig fyrir löngu síðan og að tekið upp núna aftur nýlega af því að það einfaldlega bara rétt og nauðsynlegt. Það að lifa saman í þægindum og vera til og já og bara hafa söfnuð en ef það ekki fyrir kraft heilags anda þá örugglega lítið sem að mun koma í boðun út af við. Og það auðvilt fyrir mig að segja þetta og það ekki því að ég hef hlotið það svo mikið sjálfur að ég þarf að láta ykkur vita hvernig það heldur ég að segja, ég veit bara líka að minni eigin einslu að við gerum hluti og það lítil bæn og ekkert verið sérstaklega eitthvað að leita eftir svona heilu mandal sem vera á bakvið þá, já, fyrir maður stundum að efast hversu tilgangsmikið þetta var sem við leggjumst í að gera. En það það bara þá loka orð mín hér í dag að við virkilega pælum í þessu, farið og lesið heila, hvað reikningin hefur að segja heilagan anda, farið og lesið aðeins þvíst í blöðum það sem þið sjáið sem að fjalla svona siðbót og endurvækningu og sagt, þetta bara svona næs, svona draumur eins og eitthvað sem að útopíst, þetta eitthvað sem að í reikningunni og við ættum að leitast eftir í raun og veru. Ég held að það gæti haft mikil áhrif á hvernig við gerum okkar starf sem söfnaður ef við myndum gera það. Ég skulum ljúka með bæn. Kæri faðir, við þökkum þér fyrir orð þitt, þökkum þér fyrir anda þinn sem að blés fólki orð þessi í hjarta og það gæti ritaði niður. Við byggjum þann sama anda að koma og heimfarðaði til okkar. Ég byggð að þú megi gera það sem að engin maður geti gert og eiginlega það sem við getum ekki gert sjálf, að skapa í okkur einhvers konar hungur eftir orðið þínu, eftir anda þínum og við getum eiginlega bara séð í speikla og sagt, heyrðu, vá, ég, það eitthvað að taka, það eitthvað sem vantar hérna í, já, bara styrk trúa minnar, ég hef ekki, ef við höfum ekki lifað undirgefin anda þínum, faðir, og sætt okkur kannski við, það að gera hlutina án þess að heila á randi þinn sé eitthvað mikið til staðar. En faðir, ég byggð bara skýrn heila sanda yfir okkur og ég byggð að hann megi fá stað í hjart okkur og að samvegsk okkar megi opna fyrir þér því að það allan að löngu mín að geta að lifa þannig fyrir þig, faðir. Og ég bið fyrir söfnunum að það með líka vera hans hjálpa okkur að jafnvel að hafa löngun til þess að leitast eftir því. Þegar stundum við bara svo sáttum við að hlutin eins og þeir eru. Ég bið þess í Jesu nafni. Amen.